رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين. على رأس ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العشرة المبشرين بالجنة. على رأس أهل البيت وأهل على رأس آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi, nyang ka na dilikot teuntang ceulaan keulalaian geutanyoe deungon hal duniawi membawai keupada lupa keupada keumatian, sehingga neubri peuringatan keupada geutanyoe han geubi meulalée deungon piasan donya. Kareuna meunyoe lalée teuh deungon donya, hana tareumpok peuguna nyang neuyue peusiapkan lé Allah. Bék sampai keujadian watée ka trok uroe kiamat, geutanyoe beriman inoe di dunia, teutapi lalai daripada tidak berbuat ibadat. Watée uroe kiamat tapeugah bak Allah Taala, tapi ata nyan hana neuteurimong. Neukheun lé ureuëng-ureuëng nyang lalée hana meureumpok ibadat, watée ka geubukak sidang lé Allah, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Ya Allah, adakah, alangkah ceulaka daku, ya Allah. Sungguh telah sia-sialah keuseumpatan keupada lôn watée tinggai dalam dunia. Nyan ucapan nyan hana beurarti. Nyang peugah nyan tho, ureuëng na iman, tapi hana geulakukan lagée peurintah Allah. Peubuet maksiet, lalée deungon desya-desya, hana meunyeusal teuhadab keusalahan, ataupun hana seumpat beuribadat, teungoh uroe kiamat barô tapeugah, "Ya laitani, alangkah ceulaka daku. Keunapa aku lalai tidak sempat berbuat ibadat kepada-Mu, ya Allah?" Man keu ureuëng-ureuëng nyang na ibadat, teungoh uroe kiamat akan neupanggil lé Allah Taala deungon panggilan nyang beursahaja, sebagaimana nyang biasa tanyoe deungoe bak ureuëng-ureuëng meuninggai nyang neubaca ayat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Ngat bék roh tanyoe ureuëng nyang keucewa daripada keulalaian seubab lalée dalam dunia, hana seumpat beuribadat. Allah Taala neupeugah, "Wahai jiwa-jiwa nyang memang teunang deungon ibadah seulama di dunia, nyoe uroe nyoe silahkan kamu keumbali beukumpol deungon para hamba-hamba-Ku, dan masuklah kamu dalam syurga-Ku dan ridha-Ku keupadamu." Lé ureuëng nyang peureunah na iman dan na geuibadat, maka akan bahagia. Lé ureuëng na iman, na Islam, hana beuribadat, berarti akan ceulaka. Geutanyoe tapeugah, teulah lôn udeb dalam dunia hana ibadat. Lé ureuëng kafé laén lom ipeugah, "Ya laitani kuntu turaba." Ya Allah, nak meulôn teupeue lagée nyoe keujadian óh watée ka trok uroe kiamat, maka lôn mohon bak nyoe, bak Droen, ya Allah, nyoe ka lôn patéh. Leubeh gét, ya Allah, neupeujeuet lôn mantong keu abée, kareuna lôn hai lôn theun tutong nuraka. Nyan haba nyang lagée-lagée nyan Allah neujaweueb, "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Beuyo gata, hai manusia, keupada saboh uroe, nyang bak uroe nyan hana lé manfaat peunyesalan gata, walaupun gata taru ie mata darah. Oleh kareuna nyan, taingat lé gata, hai hamba Allah, ingat olehmu, wahai manusia, hazimil ladzat, akan kejadian terputusnya kelazatan dan keluar engkau daripada tanpa pilihan. Artinya, teubiet gata daripada dunia menuju dalam alam barzakh tanpa persiapan. Min ikhtiyarih, hana teungku meusidroe ureuëng dalam dunia nyoe nyang iman geuhnyan beureh geujak meudoa droe geuh beumeuninggai, ha. Keucuali ureuëng nyang ka putôh urat, urat sehat. Meunyoe ureuëng hana beureh lé cara geuteumiké, nyan geukheun teuh hai geupike, nyang paih mangat meuninggai keudeh, ya Allah. Ha, neucok keudeh nyawöng lôn, ya Allah. Geupike geuh nyan, teucok nyawöng ho jak. Ha? Ha, di teungoh lam donya karat lakée woe. Nyan biasa ureuëng nyang han ék teurugoe lam donya. Ha, han ék teun susah. Susah-susah geumita keudroe geuh. Ha, lagée keujadian-keujadian nyang ta-eu-eu lawét nyoe. Ha, bak gara-gara keucewa hana muphom urosan, ya jieb Baygon. Ya dong tu lé tutu, grob lam krueng, gohlom trok lam ié, ka ingat lé buya. Nyang meunan-meunan keujadian. Nyan bahagia. Pakon? Karena tersalah dalam berpikir. Seubeutôi jih hana peue tajak hawa keu maté nyan, adak hana hawa teutap maté nyan trok. Ingat olehmu, kamu akan dikeluarkan daripada dunia ini min ghairi ikhtiyari. Walaupun engkau tidak memilih untuk keluar, kamu tetap akan dikeluarkan daripada dunia. Walam yamhilhu sa'ah, dan tidak pernah ditempokan walaupun sekejap. Watée ka trok jatah meuninggai, nyan hana geujak preh lusa, hana geujak preh lusa raya, tanyoe teutap akan geucok nyawöng bak watée nyang ka geupeuteuntée lé Allah. Dan óh watée ka meuninggai teuh, wa qata'ahum an amalihi wa hala bainahu wa baina a'wanihi wa ansarihi. Dan terputuslah segala cita-citamu, dan terlepaslah antaramu dan di antara para penolong-penolongmu, wa ansarihi, a'wan nyan tertolong deungon peunan ngon bahasa pelipur lara. Ha, jadi ureuëng hibur jiwa. Watée ka trok watée maté, susah nyang tarasakan watée keuneuk maté nyan hana ureuëng nyang mampu memberi hiburan. Dah hai takhém watée. Nyang ék peukhém geutanyoe tok amal keubajikan. Wa ansarihi, dan ubena para teman-teman geutanyoe nyang pernah setia deungon geutanyoe dalam dunia, maka bak watée nyan mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Lagée nyang ka takalon-kalon lé geutanyoe, ta ureuëng sakét, brat sakét, tacok, tapeuplueng rumoh sakét. Tapi óh watée trok rumoh sakét, nyan ka trok bak rumoh sehat. Artinya rumoh peunolong. Trok rumoh sakét, dokto pih dibeuet jaroe. Sampai dokto disarankan, "Hana mungken kamoe tulông bak adat, kamoe hana meutuoh peugöt cit. Tapulang bak Allah. Ajai bak Allah, useuha geutanyoe ka abéh. Artinya mandum menyerah. Nyan disinan tanyoe beuteupeue, hana ureuëng nyang mampu lari daripada keumatian. Dan bék tapike lé geutanyoe, na watée untuk tasé. Hana, hana cerita. Minah bak maté, nyan pikeran ureuëng jahé. Plueng bak maté, hana peue tapike pat jalan keuluwa. Hana tanyan. Nyang na peue cit, mau tidak mau tanyoe beutateurimong pajan trok watée keumatian, teutapi sigohlom trok peusiapkan beukal supaya lé geutanyoe bék teukeujot that watée trok dalam alam barzakh. Karena na ureuëng teumanyong. Ha, na ureuëng teumanyong bak Ali radhiyallahu an, Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Ali. Tanyong lé ureuëng bak gobnyan, "Wahai Sayyidina Ali, lôn na peurtanyaan. Ada perkara dalam dunia ni, ada perkara yang heran dan ada yang mengherankan. Ada hal yang dekat dan ada yang lebih dekat. Ada yang wajib dan ada yang lebih wajib. Na yang penting, na yang terpenting. Dan na hal yang mengejutkan dan terkejut. Na yang mengejutkan dan na yang terkejut. Pat beda tanya?" Geujaweueb lé Sayyidina Ali dengan jawaban yang simpel mantong, "Yang wajib lakukan perintah. Yang brat that wajib, artinya sangat sukar untuk bisa geutanyoe lakukan, tetapi wajib tapeubuet ada hai, yaitu meninggalkan perkara yang terlarang." Soe mangat taseumbahyang ngon tatinggai buet maksiet, mangat seumayang. Meunyoe teukeudi ka trok u sagoe nyan tanyoe akan taseumayang. Tina ureuëng pakat jak beuet, meuka meukaleueng-kaleueng that, alah boh ka keuh. Takira jeuet musibah meunan nyoe. Ha, daripada putôh ngon ka tajak. Tapi bak takeubah buet lalée jih, nyan nyang cukup hék. Nyan jeuet keu dawa. Dan meunan cit dalam donya nyoe. Orang yang mengajak orang lain dalam kebaikan itu mudah, tapi yang sangat sukar adalah melarang orang pada kesalahan. Meunyoe tapakat ureuëng, artinya meunyoe tapeugah secara kelembutan, pajan kelembutan? Tabeudôh geutanyoe nyang muphom bacut, han tapeugah muphom that. Na ureuëng kok brok akai, tapakat seumayang, ijak, nyan han dawa. Ha, na ureuëng teungoh ijieb minuman ataupun teungoh imabok, adakala teungoh imeujudi. Hai, boh peukajieb sabe-sabe, boh jak tarukuk dua rakaat. Amphon desya keu bacut treuk. Nyan salah-salah ijak. Tapi meunyoe tapeugah, "Hai boh peukajieb nyan sabe-sabe nyan si ié nuraka." Hai kaya lét ma kajak lé. Bék kaya toke. Langsong iteunak mama teuh. Ureuëng teungoh geukorupsi, tayue meuseudeukah, geutem. Hitong-hitong mengurangi dosa. Tapi meunyoe tajak tham jih han tabi ceumeucue, nyan preh. Geutanyoe ipeuhabéh. Geutanyoe ipeubloe. Han jeuet meuganggu. Han jeuet meuganggu jih. Nyang keujeuet nyang le pahala bak lawan mungkar. Bak membicarakan yang sebenar-benarnya. Meunyoe tapakat ureuëng bak buet keubaikan, nyan ada kemungkinan meunyoe tatu'oh peugah, ijak. Teutapi meunyoe bak tatham ureuëng peubuet salah, nyan meutamah beureumasalah. Nyan hana payah tangieng jiôh-jiôh that. Deuh taeu dan trang. Maka i sinan tanyoe beumuphom teuh. Putra beumuphom. Terkadang-kadang mendapat pahala pada mengajak, terkadang-kadang mendapat pahala di saat melarang. Soe leubeh jai? Pahala leubeh jai bak ék talawan keusalahan. Sabab bak lawan keusalahan risiko. Meunyoe bak pakat ureuëng bak buet keubaikan, ijak. Alhamdulillah, tapi meunyoe han ijak, isé laén. Na ureuëng tapeugah, "Ayak taseumayang." Ijak, tapi meunyoe tatham meujudi, igeuthée. Meunyoe bit taseutôt, ihram deungon maté. Kon ngon maté taimé nyan. Ai puthu deungon guli. Nyan ka lheueh geurasa lé ureuëng jameun baroe jih. Maka oleh karena nyan, lé geutanyoe nyang tinggai inoe, geujaweueb lé Saidina Ali, nyang wajéb peubuet peurintah. Nyang paleng wajéb daripada wajéb, meninggalkan larangan. Nyang hireuen teuh dalam dunia nyoe, peukara nyang ajaéb adalah dunia. Dan nyang paling mengherankan, orang yang terlalai dengan dunia. Pakon geupeugah lalée ngon dunia mengherankan? Karena dunia tidak sepatutnya geutanyoe peulalée droe. Teutapi na ureuëng nyang lalée geuh ngon donya, nyoe nyang hireuen. Peue treuk nyang hireuen teuh bak ureuëng lalée ngon donya? Ka geuteupeue donya nyan peurmainan, pakon lalée deungon mainan. Sama deungon geuanggab han sép akal. Óh lheueh nyan, na peukara dalam dunia nyoe dekat dan ada nyang leubeh dekat. Nyang dekat deungon geutanyoe nyang teuk, kiamat. Kiamat itu dekat. Was-sa'atu qaribun. Kiamat itu makin hari makin dekat. Dan nyang paling dekat daripada geutanyoe teuk, kon kiamat, keumatian. Nyan nyang paling teuk. Di antara peukara nyang paling dekat deungon geutanyoe, keumatian. Pakon? Watée trok maté, peurumoh dah na ithée. Nyang meuninggai geutanyoe, ureuëng di sampéng dah na soe teupeue. Nyan meunan geujaweueb keu geutanyoe supaya ngat na bahan peutimbangan. Óh lheueh nyan na nyang teukeujot. Nyang teukeujot peue? Masuk dalam alam barzakh. Nyan teukeujot. Nyang paling brat teukeujot tak? Trok Mungkar Nangkir, kita tidak bisa memberi jawaban. Maka nyoe peuet boh peukara nyoe, lé geutanyoe tatimang-timang keu droe teuh, tatimang-timang keu keuluwarga droe teuh, hai ngon tatem ingat-ingat, ngon tatem peugah-peugah. Paling tidak, ngon ka taék-ék beuet lagée nyoe, kana lah masukan-masukan lé geutanyoe, walaupun hana bisa talawan lom keubiasaan droe teuh. Teutapi lama-lama ata nyan akan beurubah. Dan le ka peurubahan bak geutanyoe, beutakui. Dan bék ria teuh. Dari taduek-duek, taék-ék beuet, taék-ék beuet, tadeungoe, tadeungoe, tadeungoe. Ét meurasa nyaman geutanyoe deungon ilmu agama, nyan ka brat daripada awai meutadeungoe. Ho jak, jak beuet, jak kai. Ho kah neujak mah, keu takeubeuet awai, gohlom abéh kubuet. Takeubeuet awai. Ha, na ubeut baroe jih meulasah di mantong na tak tu, ha. Hana abéh geupeubuet lam kitab Tanbih baroe jih. Ha, kitab Masailai, ha. Kitab Masailai jameun. Ha, nyan bak tapeukrab-peukrab droe teuh, bak tapeukong-peukong droe teuh, treb. Teutapi óh watée ka item mangat ilée, nyan ka rayeuk harapan. Ha, tanyoe mandum-mandum geupeugah dalam Al-Quran geuyue ikot Nabi Muhammad. Han tatu'oh teungku ikot Nabi. Meunyoe tanyoe jiôh deungon ileumé agama nyan han tatu'oh. Sabab buet nyang Nabi peubuet cara geupeuseutôt ureuëng bak buet keubaikan geupeubeuet lé Rasulullah. Jadi neupeubeuet bacut, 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 akhirnya kenal dan paham. Treb-treb meulekat deungon jiwa. Watée ka hawa, barô ék tapeubuet. Nya, meunan. Óh lheueh nyan, "Wa tabarra'ta minhul aqarib," dan terlepaslah engkau, wahai manusia, daripadanya dengan sebab kematian oleh segala kerabat-kerabatmu. "Wa jafahul khalil, wa zaujat, wa sahib, ka'annahum la ya'rifuhu." Nan toh teuka meuninggai deh. Jafahu. Meungering. Makin lama, ureuëng nyang ka geujak dalam alam barzakh, makin dilupakan lé ureuëng nyang mantong udeb. Ha? Jadi, até siuroe dua uroe, sang-sang hai teutheun. Tapi seiring dengan berjalannya waktu, akhirnya seolah-olah orang yang telah duluan meninggalkan geutanyoe, orang itu tak pernah hadir dalam udeb tanyoe. Nyoe geubi fakta keu geutanyoe. Jadi nyang geupeugah haba bak geutanyoe, nyoe bahasa jih, bahasa até. Até jih geuyue teumike. Semua para sahabat watée geukheun Khalil, "Wa jafahu khaliluhu," dan menjauhlah, artinya dilupakan kamu oleh para sahabat karibmu. Ya kiban nyang kheun sahabat karib? Hai trok bak luweue kolor ka tatuka. Na ureuëng teungku nyang lagée nyan peusahabatan. Até meukarat-karat meutuka kolor hana peue-peue. Nyang meunan barmeh? Ha? Hai até gabuek-gabuek ka tathok ju ilée hom ih. Ha, ataupun hana kolor lé nyang ka gleh, dah kolor kah saboh. Ha, hana hai. Pakon? Karena terlalu dekat. Nyan ureuëng nyang teurlalu deukat nyan, nyan jih nyang gadôh cit. Keu bukti jih, ureuëng nyang ka lheueh geumeukawen meuninggai peurumoh, meuninggai lakoe, gohlom lheueh neujok, ka na calon laén. Dan nyang gura, meuninggai, ureuëng nyang meuninggai gara-gara geudeungoe na calon laén. Ha? Na ureuëng inong meuninggai stroke gara-gara geudeungoe lakoe neumeukawen laén. Nyang gohlom sapeue-sapeue. Artinya, meunyoe teukeudi ka gadôh masalah dunia nyoe, akan ada penggantinya begitu cepat. Jadi bék gabuek-gabuek that tanyoe lam donya nyoe, gét biasa mantong donya nyan silagée nyan. Geuyue peugét hubungan geutanyoe hubungan akhirat. Geutanyoe bersahabat dalam dunia nyoe han geubi meungon untuk sebatas duniawi, tapi jadikan sahabat itu yang bisa menemani dirimu setelah kematianmu. Kiban cara gak peungon kon geulôb lam kubu. Na ureuëng meudoa keu geutanyoe. Na ureuëng kirém pahala keu geutanyoe. Maka di geupeugah gambaran, geupeugah, tidak ada orang memang yang tidak bisa, yang tidak butuh kepada dunia. Mandum tanyoe peureulée keu dunia. Bukti jih tanyoe peureulée keu malam untuk taistirahat. Oh, watée uroe tapreh malam, watée ka brat that leulah, pajan trok malam taneuk jak éh. Watée ka trok bak tika éh, han item teungeut, pajan beungoh. Artinya, tanyoe selalu menunggu dan menunggu. Watée iteubiet mata uroe dari timu nyan mandum seunang. Hana ureuëng nyang hana bahagia trok bak binatang. Manok bahagia watée ka beungoh. Jih-jih keuweuek ticém-ticém i musu. Begitu butuhnya terhadap sinaran matahari. Tetapi mata uroe hana treb that. 12 jeuem jigadôh, iteubiet poh 6, ilôb poh 6. Geutanyoe ketergantungan dengan mata uroe nyan. Mandum tanyoe manusia, mandum makhluk nyang na dalam dunia berharap untuk terbitnya matahari. Watée ka iteubiet mata uroe, mandum seunang, karena mandum preh uroe. Tetapi óh watée trok poh 6 seupôt mata uroe nyan ilôb, pakon hana pernah taklik. Padahal mata uroe nyan paleng peunteng dalam udeb tanyoe. Óh watée mata uroe ka ilôb kan hana tadeungoe ureuëng seutrek. Ijak iplueng igroe ujong, ujong u igroe yub, pakon mata uroe ka gadôh. Kan gohlom na tangieng. Pakon meunan, pakon hana seutrek geuh? Karena dia yakin. Karena kita yakin, besok pagi matahari akan terbit seperti biasa. Nyang keu meunan donya. Uroe nyoe na teungoh gadôh. Lagée ié laôt cit, ié surot keudroe. Lé ureuëng jak u laôt hana gabuek geuh ngieng ié rayeuk, itreun isurot, itreun isurot, geuteupat preh keudroe geuh. Meunyo ka isurot tangai-tangai preh ié. Dunia nyoe akan selalu datang, walaupun terkadang-kadang beda warna. Maka óh watée tanyoe ka meuninggai teuh, nyan nyang peunyesalan nyang keu ubé buet. Maka jih geupeugah peue? Bék tamah abé-abé that. Donya ti lagée nyoe, cuntoh bak mata uroe, ilôb iteubiet ka sabé-sabé. Meunan ti lam donya nyoe, na kaya, na gasien, gasien lé, kaya lé. Na sakét, na sehat. Na peusahabatan, teuma geuyue useuha bak geutanyoe bék na peurmusuhan. Karena meunyo ka na peurmusuhan, akan teujadi hal nyang menyakitkan. Ujong-ujong jih gadôh pahala. Oleh nyan lom kamu akan ditinggalkan oleh suami istri. Watée ka maté, nyan meutuwoe-tuwoe. Lé lakoe meunyo ka maté peurumoh, beudôh lakoe nyang mita peurumoh laén. Lé peurumoh, óh watée meuninggai lakoe, nyan gobnyan juga akan geumita lakoe laén. Wasahib, segala sahabat-sahabatmu, dia akan melupakan dirimu. Satu persatu ureuëng nyang geutanyoe sayang. Sidroe-droe ngon nyang toe ngon geutanyoe, nyan ngon nyan, gadôh, gadôh, dan gadôh. Hai inoe tanyoe teubalek nyoe sabé tapeugah. Ureuëng nyang pernah tameungon lé geutanyoe, walaupun ureuëng nyan hana lé ka geuwoe bak geutanyoe, maka ingatlah mereka di dalam ingatanmu. Ha. Deuh. Ha, hai na tingon tanyoe nyang ka woe, ha. Ilôn sabé lôn peugah. Bék tuwoe na teuneuk ék beuet nyoe, teuneuk ék beuet inoe teubalek nyoe beuneuingat. Nah, hadiah pahala, ya Allah, tangku nyang pahala Fatihah bunoe lé taniet keu ureuëng chik, taniet keu gurée, taniet keu barangkasoe. Ha, di Fatihah phon. Meunan di Fatihah terakhir kepada sahabat-sahabat geutanyoe. Tanyoe na ngon deh. Gobnyan hadir walaupun hana taeu lé geutanyoe. Na i ka teuk. Mé tuwoe-tuwoe na. Ha. Ha, orang pertama nyang lôn yue ceumeucah. Ha, ureuëng lôn yue cah paya nyan watée. Lôn yue cah bak ngom. Lôn yue cah uroe Minggu. Hana soe teupeue, jih rupa jih meuninggai uroe Jumat. Dawa ngon lôn bie raya. Inan bak halte. Neupeugah, ka peutreun meusén iglé kajak cah nyan dak. Nak jeuet geuhuem meter lé ureuëng nyoe. Pajan gurée tajak cah? Uroe Minggu. Ka uroe beungoh kajak kah. Poh 11 kajak cah lé ureuëng nyoe. Peugah geuhuem meter. Uroe Minggu. Hai Minggu, nyang ka deungoe peue uroe? Uroe Minggu. Kan ka tem Tuhan, nyang hana kuyue bawa laén. Minggu. Hana idong peugah, kiban neuyue bak lôn uroe Minggu ilôn teumalam ninggai. Nyan peugah haba ngon lôn poh 2 cot uroe. Lheueh Maghrib gobnyan meuninggai. Artinya gobnyan keupingin. Keupingin cit untuk bergabung. Nyan ngon tanyoe. Ha, nyang tamusyawarah-musyawarah baroe jih. Óh lheueh nyan na lom gurée geutanyoe Teungku Hadi. Ha, Teungku Hadi Darul Atik. Ha, nyan setiap tasamadiyah tujoh goe trok, walaupun tujoh goe trok, taibeuet. Ha, hai lôn pribadi lôn, lôn niet sabé, ya Allah Tuhanku neupeutrok, ha, kebaikan nyang kamoe peubuet, kalau seandainya kebaikan, neupeutrok kepada sahabat-sahabat kamoe, ahli majlis nyang ka leubeh awai geuwoe bak Allah. Ha, nyang ka geuwoe biet-biet dan arwah-arwah nyang mantong meujak-jak lam donya. Nyan taniet cit. Ha, na si arwah nyang mantong meujak-jak. Ha. Ha, nyan ila ati wa ila arwahi. Ha. Nyan ramé, na itahanan ka? Ha, itahanan, tiabun. Ha, oleh nyan, yah itakin. Ha? Ha, nyan arwah hana nampak batée jrat. Nah, mendé jeuet tasaweue bak kubu. Ka'annahum lam ya'rifuhu. Etna ukuran, etna ukuran jauh. Jiôh geutanyoe ngon ureuëng nyang tinggai lam donya watée ka meuninggai nan tuet etna jiôh. Ka'allam ya'rifuhu, seolah-olah mereka itu tidak pernah mengenal dirinya. Nah, kejadian. Nyang pat bak geutanyoe lam Pujeurat. Ha, dan inoe bak geutanyoe nyoe, na dewan guru tanyoe sidroe, Teungku Darkasyi. Ha, inan kuburan. Lôn na lôn peugah, hana tapeugah meuteumé teukeudi keu ureuëng nyang sabe-sabe dalam pesantren. Lôn peuingat sabe. Kadang-kadang, cit lôn hôi dewan guru. Nyoe ka trok buleuen. Ka trok buleuen geunap. Ka ujong buleuen, lôn peuingat. Nyoe singoh, Jumat singoh, Jumat terakhir lam buleuen nyoe. Pajan ka beuet Yasin bak kubu Ikasyi. Nyan ngon keuh. Jameun até ka musyawarah gohlom na empat éh, gohlom jeulaih kulah, gohlom jeulaih sapeue-sapeue inoe, mantong ka duek i balée ka éh lam balée musala. Nyan macam peundapat untuk ka neupeugét beuleubeh teuhoreumat teumpat nyoe. Jih ka leubeh awai woe bak Allah. Ka jak ka nyang meudoa. Artinya nyang pat iduek hana roh peugah-peugah lé keu ureuëng ka meuninggai nyan. Dan meunan cit payah lôn peuingat sabe-sabe nyang keu bak gurée, bak aneuk miet. Nyan até ka beuet malam, tiep malam. Sigoe trok sigohlom baca kitab, ka baca Fatihah bandum. Ada orang yang lebih duluan. Nyang gobnyan ureuëng peubeuet geutanyoe, ureuëng bertanggung jawab, dewan guru, yaitu si Darkasyi. Óh lheueh nyan na murit dua droe. Ilôn lôn peugah nyan awak droe teuka beuet Yasin seupôt ka meudalai malam. Ka niet. Na ngon geutanyoe dua droe nyang ka geuwoe bak Allah. Ha, nyang phon Fadil, nyang keudua aneuk Bangkir. Nyan awaknyan awak geutarayong-tarayong phon. Awai awaknyan hue tanoh inoe. Awak kah ka reumpok nikmat di ateueh tanoh nyang ka lheueh awaknyan peusari. Arti jih, meunyoe hana soe peuingat, cit han teuingat teungku. Na ureuëng, nyoe kon teuh ureuëng, droe teuh. Bék lé tapeugah tajak bak kubu gob. Bak kubu yah teuh tanyoe hana tajak. Nyan beutakueng. Etna gaséh sayang tanyoe keu ureuëng syik, etna gaséh sayang ureuëng syik keu geutanyoe. Adakah ureuëng syik tanyoe tidak merindukan geutanyoe? Rindu geuh. Gobnyan rindu geutanyoe lagée mantong udeb geuh. Watée mantong na geupeureujoh tawoe sibuleuen sigoe, watée na geupeureujoh meureumpok sigoe minggu sigoe. Paléng tidak setahun sekali geutanyoe tawoe, tajak tapeugah haba, kiban Abu na sehat nyoe, kiban pulan, kiban pulet. Adakala gobnyan nyang jak saweue geutanyoe, teutapi lheueh meuninggai, uroe raya meunyoe na uroe raya phon. Uroe raya meunyoe ka meuthon-thon ka nyang gét lam kubu, na nyang hana jak lé. Ka'annahum la ya'rifuhu. Ka'annahum lam ya'rifuhu. Seolah-olah mereka tidak pernah kenal dengan dirimu. Lam geukheun. Peue makna lam? Lam nyan hana nampak pernah bersahabat dalam dunia, walaupun teringat di dalam hati. Tetapi kita tidak sempat menyempatkan diri untuk menziarahi mereka-mereka yang telah duluan pulang menghadap Rabbul Izzati. Padahai ureuëng nyan geuwoe, pakon geuwoe, di antara sabab geuwoe bak geupeutimang geutanyoe dalam dunia nyoe. Ureuëng syik tanyoe meuninggai kadang bak geuminta raseuki. Keuluwarga tanyoe kadang meuninggai geuh sabab baroe jih bak geupeusét pangkai keu geutanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe. Tetapi di saat mereka telah tiada, sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan, setahun berganti tahun, seolah-olah mereka tidak pernah hadir dalam udeb geutanyoe. Begitulah kalau sudah kematian. Hana weueh teuh. Na aneuk tinoe tujoh boh, na cucoe tinoe 20 droe dalam dunia nyoe, na harta takubah, na tanoh blang, na dumpeue, na nyoe, na jih. Tetapi apa yang pernah kita berikan untuk mereka? Padahal mereka mencari itu semua untuk kita, sedangkan watée trok bak geutanyoe kita melupakan jasa mereka. Nyan ata nyang tapeugah nyoe sering tapeugah-peugah, tetapi nyoe geupeugah dalam kitab. Lé gurée geutanyoe geunaseuhat jiwa geutanyoe. Jangan pernah engkau biarkan menghilang orang yang pernah hadir dalam hidupmu. Karena tanpa kehadiran ureuëng nyan, tanpa kehadiran ureuëng nyan, mungkin udeb tanyoe hana warna lom. Gohlom na warna sapeue. Andai kata meuseu lé geutanyoe nyan lheueh lahé teuh lagée lahé nyang kon aneuk manusia, sunggoh alangkah sangat keucewa geutanyoe. Lheueh lahé, geucok lé ma teuh, geukubah lam rumoh, ataupun geujak peuduek u meulasah, soe nyang tueng ka keuh tueng, mungkin tanyoe gohlom hana udeb teuh lagée uroe nyoe. Nyan beutaingat. Tetapi ata nyan hana mungken tajak ingat, meunyoe seandainya hana ileumé agama. Ileumé untuk mensyukuri nikmat yang pernah hadir dalam udeb geutanyoe. Hai nyoe ka tabeuet, ka tapeugah, nyoe malam nyoe ka na bahasa peuingat. Ilong lôn peuingat droe keudroe lôn. Ilong pih ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Ayah lôn juga ka meuninggai, nek-nek lôn ka meuninggai. Lôn nyoe tho adalah bahagian daripada darah ureuëng nyan. Maka kalau saya berkhianat di ateueh rhueng dunia nyoe, merekalah yang akan merasakan pertama sekali azab daripada Allah. Sabab nyang tanyoe peubuet meurusan deungon ureuëng nyan. Geutanyoe nyoe ureuëng geukeubah, darah geumantong inoe, tuboh geusagai di dalam alam barzakh. Maka semuanya akan mengalir. Darahnya akan selalu saja mencari siapa dirinya. Bak tanyoe na darah gobnyan, nyang tanyoe peubuet. Lagée beusoe beurani lah. Beusoe beurani ateueh nama na biji beusi, iji teutap icok. Dosa, kebaikan, kesalahan yang tanyoe lakukan, nyan berisiko. Artinya, akan mengalir ata nyan kepada ureuëng syik geutanyoe, keluarga geutanyoe nyang ka geuwoe keudeh dalam alam barzakh. Nyan tapike-pike, taingat-ingat. Ka. Ha, bék sampai tanyoe meunoe, na aneuk, na peurumoh teuh. Nyoe sabab tanyoe ureuëng agam, nyan tapeugah. Na aneuk, na peurumoh, na sahabat. Tetapi bék sampai kejadian trok bak tingkat lheueh meuninggai geutanyoe, kita dilupakan. Seolah-olah kita tidak pernah hadir dalam hidup mereka. Kiban hana pernah hadir ma teuh bak geutanyoe. Kiban hana pernah hadir ayah teuh bak geutanyoe. Meunyoe hana hadir ureuëng nyan lam donya nyoe, geutanyoe tan di sinoe. Kiban tanyoe hana pernah hadir sahabat. Andai kata hana sahabat, hana soe nyang intat-intot teuh jameun lé geutanyoe-geutanyoe nyang ka na keuluwarga uroe nyoe. Nak meukon na ureuëng nyan ikat tubée, nak meukon na ureuëng nyan mé peurakan, nak meukon na ureuëng nyan pakat ngon untuk jak peuramé acara geutanyoe. Mungkin kita cukup hina, geutanyoe cukup hina watée uroe intat-intot, ianggap manusia tanpa keluarga. Bibit raya jasa gob keu geutanyoe. Pakon geutanyoe mudah-mudah saja talupakan. Uroe nyoe talupakan gob, singoh ilupakan geutanyoe. Lagée nyan lah permainan udeb dalam donya. Óh lheueh nyan, wa fi baitil wahsyah. Óh watée ka trok tanyoe dalam kuburan kiban hi teuh. Wa bi a'yunihim lam yanzuruhu. Dan dengan pandangan mereka itu mereka tidak pernah melihat sekalipun kepadamu. Nyan watée ureuëng lewat bak lampôh jeurat, na meudeh kon geudong siat geungieng u lampôh jeurat. Geukalon keunan lam lampôh jeurat, meuseu tanyoe teungoh tajak bak jalan. Nyoe jalan, blah nan lampôh jeurat. Inan teumpat mak tanyoe, inan teumpat keuluwarga tanyoe. Na meudeh kon tadong siat, tapi saleuem sigoe trok. Lagée nabi-nabi lewat, nabi geubri saleuem. Ha? "Assalamu alaika ya ahlal kubur, wa inni lahiqun bikum, insya Allah taala minal aminin." Assalamualaikum, wahai ureuëng nyang tinggai dalam alam barzakh nyoe. Allahummaghfir lana wa lakum. Semoga Allah Taala geupeuamphon dosa kamoe dan geupeuamphon dosa droeneuh. Dah hana treb lé daripada uroe nyoe, kamoe juga akan meuseutôt droeneuh. Pakon hana basa-basi nyan? Memang hana dalam até, kiban na basa-basi lé. Na basa-basi lam donya nyoe kon kareuna na tameuaté. Tapi meunyoe até hana lé, nyan hana basa-basi lé. Hana payah ka maté ngku, i donya meunan. Meunteuk teukeudi tanyoe hana ka sentimen pribadi, nyan meunyoe meurumpok bak keudè kupi na assalamualaikum. Nyan tangieng na jih nan, dah tanyoe tajaweueb laén. Peukah ka jih ié inoe hampai keu na jih. Ha, nyan ban. Nyan gohlom meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, trok rubak tingkat meukoh-koh. Hana meujak-jak. Boh peue piasan nyan. Piasan tupo nyan. Soe jak tanom keubencian nyan dalam até tanyoe? Soe teuma nyang tanom nyan? Keubodohan droe teuh. Watée tanyoe hana ata droe teuh, ijok ata Iblih. Óh watée tanyoe han tatueng ata Nabi dakwah, idakwah lé jih. Ha, artinya, geutanyoe nyoe akan didoktrin lé syaitan untuk saling bermusuhan dalam dunia nyoe. Dan mereka tidak pernah melihat. Fa amsa ba'da izzatihi dzalilan. Maka besok hari, padahal hari ini kamu orang yang megah, iturilah geutanyoe lé ureuëng. Ha? Na ngon teunanan teuh. Ha, geutanyoe punya gelar, nyang gelar geutanyoe nyan ituri lé ureuëng. Hari ini kamu megah. Hari ini manusia menghormati dirimu, tapi tidak. Setelah engkau mendapati kematian, mereka akan menginjak-injak batu nisanmu. Preh. Kon meu-ureuëng nunggu itipak bak jera geutanyoe. Meunyoe leumo teuh ié-ié itu. Nyan tika meuninggai. Begitu rendahnya. Ureuëng nyang mulia, adak ka lheueh meuninggai mulia ngku. Meunyoe dasar ureuëng ibadat, ureuëng teuhoreumat, ureuëng nyang saleh dalam dunia nyoe, adak beurangkaban gobnyan, i donya gobnyan teuhoreumat, artinya keuhinaan gobnyan hana geureumpok, cit han geupeuhina lé Allah. Ureuëng nyang tuntut ileumé agama geuamalkan lagée geubeuet nyan han hina bak Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya, hina ngon hana nyan urusan Allah. Ureuëng meunyoe teukeudi i donya nyoe gobnyan mulia, maka setelah kematian juga dia itu akan terjaga. Ci ngieng kuburan-kuburan teungku. Ha? Ci ngieng kuburan-kuburan ureuëng alim. Ci kalon kuburan-kuburan para sahabat. Meupageue. Mandum hana meurilé kuburan para sahabat, i Wahabi, yai. Takot ramé jak, ramé ureuëng jak bak kubu sahabat Nabi, hana soe jak bak kubu sahabat jih. Ha, meuipeue gadôh teubatée-batée jeurat, jak peugah syirik, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Padahai kon, bék mupat. Bék mupat lé jeurat. Lé ureuëng nyang hebat-hebat nyoe teujaga dan tidak membuang-buang harta. Dalam agama geubolehkan untuk membuat ala kadar. Artinya pageue bak ija binatang ngat mupat. Ngat mupat jeurat. Ha, mubacut. Ataupun lagée nyang ka lheueh geungieng. Adakah itu membuang-buang harta? Tidak. Karena na manfaat. Na ureuëng jak, na ureuëng jak piôh, na ureuëng jak baca Quran, na ureuëng jak baca Yasin. Man tapeugét kubu tanyoe, taikat keramik, soe jak? Neh, sidét meuninggai soe jak? Bukan kubu dèk meusti lagak dah, eh. Tapikat keu keramik, taboh plafon, tajak peugah bak Solomon lagèe nyoe ka peugöt. Hana ureueng jak, gohlom teuntèe. Hai meunan keu sidék kan gohlom teuntèe, kadang si reman lôn treuk. Hai tameudoa kamoe meunan. Nyoe teungoh tapeugah meunyoe teukeudi meunoe-meunoe watèe. Lagèe nyang ka tangieng-ngieng, lagèe nyang ka takalon-kalon. Maka orang yang mulia itu akan mulia selama-lamanya. Orang yang hina di dunia juga hina untuk selama-lamanya. Meunyoe hana geupeumulia lé Allah, han mulia. Dan ata nyan tarasang. Leubeh gèt hina uroe nyoe dalam dunia daripada pandangan manusia, tapi kita akan mulia setelah kita tiada di dunia. Ha, hai uroe nyoe, tanyoe hana sapeue na, hana ureueng ngieng, hana meunoe, hana meudeh. Ha, cuman yang biasa dalam dunia nyoe, besar gelarmu di dunia, kamu itu tidak akan pernah dikenalkan setelah engkau berpindah daripada dunia. Meusoe jak, ha? Meusoe ngieng. Meunteuk teukeudi na uroe-uroe raya nyang na ureuëng ramé-ramé geujak, kaum muslimin, kaum muslimat. Leubeh banyak na, dan meunyo na ureuëng nyang brat that beungéh ditanda. Ya Allah, Tuhanku, neupeuampon desya bina kaum muslimin, kaum muslimat, kecuali si jih. Nibak kubu jih, hai peuma. Sabab gohlom damé teuh meuninggai. Gohlom meuninggai hana perdamaian, nyan tanda teuh lé ureuëng. Bék brok-brok that akai teuh. Wa fi baitil wahsyah, dan setelah sampai dalam alam barzah, tempatmu di sana tidak seperti di sini. Wa fi baitil wahsyah, dan alam barzah itu wahsyah, liar, arti liar, penuh dengan ketakutan. Hai kiban yo tilée. Nyang teukeudi ureuëng geukheun, hai peue yo teuma lé meuninggai teuh ka hana tatéh teupeu lé. Adak seupôt-seupôt ngon peungeuh ka hana deuh lé bak geutanyoe, sabai geutanyoe ka meuninggai. Nyoe. Nyoe. Nyan nyoe bak tanyoe peugah, tapi kon óh watée ka trok bak masalah. Ka lheueh neupeugah lé Rasulullah kiban tapeugah keu, "Sinarilah alam barzahmu, di sana penuh dengan kegelapan." Lé bumoe ipeugah bak geutanyoe, "Ya ibna Adam, wahai ibnu Adam, wa anta al-an fin nur, wa anta tamsyi fil ardi fin nur." Kamu hari ini berjalan di atas permukaan bumi, gata berjalan alal wara'i, awak kah ka jak-jak di ateueh rueng lôn, fin nur, penuh dengan cahaya. Gadôh lôn listrik, na lilin, tajak bak jalan, na lampu honda, na lampu moto. Ho-ho nyang tajak peungeuh. Tapi ingat, wa fi butuni zulmun. Watée ka trok bak lôn seupôt. Maka persiapkan cahaya itu, karena tidak ada cahaya yang lain kecuali kamu yang membawanya. Tanyoe trok keudeh lam kubu, eh? Lampu maséng-maséng. Bék tapike lé geutanyoe kana ureuëng kheun. Droe ku watée meuninggai singoh tanda sampéng droe nyoe beuh. Peue takira tanyoe hu lampu, lampu panyöt gob, lampu hana pat cangkok ideh. Hana saklar. Na meujeuet tasambong taloe ka jeuet. Tangieng Khairun hoi. Ka seupôt. Payah saleuem lôn sabe seupôt bibi. Ha? Bék pike han kuteumé, kuteumé. Ha? Jadi, ah watée trok lam kubu tanyoe lagée lam kama nyoe. Blah deh gob éh. Hai mubinteh. Peungeuh maséng-maséng. Man putra cahaya dalam kuburan, perbanyakkan membaca Al-Quran. Beuleu Quran, beuleu tabaca salaweuet, beugöt iktikeuet dalam dunia nyoe peungeuh singoh lam kubu. Óh lheueh nyan neupeugah, ipeugah lé bumoe, nyoe teumpat nyoe, watée ka trok lam pruet lôn wahsyah, peunoh deungon keutakutan. Seusoe tanyoe lagée taduek lam seupôt. Cangguek grob, sang-sang ureuëng jak. Nyan taduek lam seupôt, ha. Hai tarasa jameun tamé-mé pét-pét, ha. Mé pét-pét dalam seupôt, ha, lheueh tamusom ka jiôh dudoe kayée keudroe teuh. Ka han tajeuet, ka payah tajak beutoe bacut-bacut. Tajak jok droe teuh ka awak seutôt. Gli teuh. Man putra yang dapat menenangkan geutanyoe dalam alam barzakh adalah sadakah. Perbanyakkan sedekah walaupun sedikit, artinya mulailah harimu dengan sedekah. Nyai tanyoe tateubiet beungoh, hai jan-jan nyang beungoh meunurot tanyoe. Sabab hana sigoe suboh. Ha? Donya ka meubalek, di malam gob uroe tanyoe. Ha. Na ka meugrib gob tanyoe baru ikamat. Ha, baru as-salatu khairum minan naum nyoe. Igob ka lheueh boh seumayang. Ha? Ha, nyan ban jaga teungeut meuseudeukah lé. Ha, kubu ngat göt. Ha, ngat göt dalam kubu teusingoh. Nyan bék tasia-siakan. Na keumudahan bak geutanyoe. Hana péng, keujeuet tameuseudeukah peue laén. Tabantu ngon teunaga. Adakala tameuseudeukah barang kapeue nyang jeuet keupada cahaya pertolongan geutanyoe dalam alam barzakh. Wa fi baitin wahsyin wa dzulmatin wa dhaiqin nadilan la anis bi qurbihi. Wahai manusia yang masuk dalam alam barzakh, ingat olehmu, alam barzakh itu tidak ada ketenangan, tidak ada kebahagiaan yang sebenarnya kecuali ada engkau membawa persiapan. Di sana penuh dengan ketakutan, di sana penuh dengan kegelapan, wa dhaiqin, di sana penuh dengan kesempitan. Nazilan, senantiasalah demikian. Yang tidak ada bantuan sedikit pun. Hana pat taharab. Hana bantuan nyang toe. Bantuan nyan mandum inoe donya ijak. Meunyo na ata droe teuka keuna, meunyo hana geutanyoe payah tameuraheueng inoe bak aneuk. Peureuséh lagée geupeugah-peugah dalam nazam gurée geutanyoe, Gurée Khalili. Nyang ka lheueh geupeugah likot, ka lheueh tabeuet tanyoe teuntang masalah orang yang telah mendapati kematian, maka setiap ada kesempatan orang itu kembali pada langit dunia untuk melihat anak cucunya yang berada di dunia. Geuklik bibir ayam. Nyang meunyo deuh tadeungoe mak teuklik, yah teuklik, nek teuklik, geuminta seudeukah geuleueng jaroe. Barô jih tanyoe hantom peureunah tameugadée, tapi aneuk lé ma teuh, bak aneuk payah geumeugadée. Lagée ureuëng mita seudeukah tapeugét mak teuh. Lagée ureuëng mita seudeukah tapeugét yah teuh. Barô jih gobnyan hantom peureunah tanyoe tatheun jaroe. Óh watée ka tateubiet, biasa geutanyoe, nyang ka kajak na péng sajan keuh. Hana, maho teuka daya aju, meuraheueng-raheueng keuneuk. Hana péng geujok, ubena geujok. Meunyo teukeudi hana, geujak mutang pat laén geujok. Pakon? Supaya aneuk nyoe bék sampai menjadi pengemis. Geutanyoe nyoe bék jeuet keu aneuk manyak nyang hana moh saoe. Nyan teuh manyak teuh barô jih. Cukôp seudeh tanyoe. Óh watée tanyoe ka rayeuk, yah tanyoe ka geuwoe, mak tanyoe ka geuwoe. Sempat mereka menadah tangan bagaikan orang yang meminta-minta, kita jadikan orang tua kita sebagai pengemis. Geujak dong mak teuh bak pintoe rumoh, "Assalamualaikum, aneuk meutuwah. Kabi neuk seudeukah bacut. Hana ka ngieng lôn kiban deuk-deuk droe ku ideh sapeue tan kajok." Meunyo deuh tadeungoe, nyan rumoh-rumoh tajok. Tapi han deuh. Pakon han deuh? Meunyo mantong meunyawöng han deuh. Nyan barô deuh tadeungoe watée ka meuninggai teuntu. He. Nyoe geupeugah, man pakri sit tateungoh peugah. Lé ureuëng nyang peugah nyoe, gobnyan na hadis sajan. Na hadis, na ayat Al-Quran. He, dan lé geutanyoe hana bisa tapungkiri keulebihan-keulebihan nyang neubri lé Allah. Ada orang yang bisa mendengarkan apa yang terjadi di alam sana. Pakon meunan? Karena ureuëng nyan, di saat geutanyoe bisa takosongkan kehidupan daripada dunia, maka tidak ada lagi hijab bagi geutanyoe. Han deuh tadeungoe, han deuh taeu, sapeue tanyoe hana teunoh rasa nyang na bak ideh. Pakon? Seulama mantong tahawa keu donya, walaupun semiskal zarah, maka itu akan menjadi penghalang bagi geutanyoe untuk tahu apa yang sebenarnya ada di alam sana yang geuberikan lé Allah. Tapi meunyoe geutanyoe ka jiôh, kiban jiôh, donya nyoe hana meuikat ngon geutanyoe. Hai tanyoe cit na lam donya. Peue nyang na tacok. Meunyoe na ureuëng lam donya nyoe hai geujak beuet nyan sama lagée eungkôt hai iduek i laôt. Meunyoe biet brat that di grob jak mita, ie meuninggai trok darat. Meunyoe ureuëng tinggai lam donya han geutem jak beuet, nyan alamat. Gobnyan keuneuk deuk uroe-uroe malam. Meuninggai geuh. Meuninggai peue? Nyang meuninggai Islam geuh. Meuninggai iman. Meunyoe iman ngon Islam ka meuninggai, maka tinggal saja engkau mendapati azab Allah kalau tidak sempat bertobat. Ha, nyang ka-ka u likot. Ha, ti taduek sidroe teuh tapeugah bak Allah. Allah Taala neuteupeue, neudeungoe sabe keuluhan geutanyoe geudeungoe. Dan Allah Taala sabe neupeugah bak geutanyoe, "Ya ibadi, fastaghfirullah." Hai hamba Lôn, ka lakée meuáh bak Lôn. Innallaha ghafurur rahim, Lôn peumeuáh desya droe keuh. Asai ka beutôi cara ka lakée, insya Allah Lôn peuteuntée gata dalam ridha Lôn. Meunan jih nunggu. Bék lé geutanyoe bosan. Teungoh mangat, takarat. Nyang meuteumé malam nyoe beuet, nyan treuk hana ireumpok dong boh meutabak. Oh lheueh nyan ti malam trok, ti trok, malam minggu keu ka taseutôt ho meutabah lom. Nyan ti pai-pai nyan sampai ka nyan ti tadeungoe lagée meunoe ka nyan bék meutawoe pih treuk. Tatueng seumayang di lam seumeujid dan iktikaf. Nyan nyang paih, nyoe han kujak saho lé. Ya Allah, Teungku nyoe ka göt ku. Nyoe, sabab gohlom trok balée. Teuka trok balée, teuka meutuka silop lom ka. Ka laén judul lom. Nyan senantiasa demikian. Wala jalis bijambihi, dan tidak ada orang yang menemanimu di alam sana. Hana ureuëng geuduek sampéng teuh. Jadi, ho nyang tangieng lé geutanyoe tanoh. Tanyoe meuurusan sabe-sabe ngon Mungkar Nangkir. Mungkar Nangkir geuteumayang, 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 dan sabe-sabe geutanyoe. Ka sampai dengan trok uroe kiamat, tidak akan pernah lepas, kecuali orang-orang yang telah diberi kemaafan oleh Allah. Dan watée ka trok dalam alam barzakh, hana peue tapeutheun that. Putra nan tuboh lagak inoe dalam dunia. Nyang ka lheueh geupeugah, Maté, maté, tanyoe maté, mandum maté, tawoe, tateubiet inoe dalam dunia. Watée ka trok maté singoh ka laén beda, ka laén warna teuh. Han sama lé ngon inoe. Kiban trok keudeh, wasalat ahdak ala hududi. Maka mengalirlah apa yang sebenarnya tidak patut untuk mengalir. Nyan lanoh, darah, meucabok teuh, luka-luki, teusuet, meu-ie lam badan tatem beureutoh, ha. Sapeue hana yum? Tanyoe na tatunyum, tatunyum. Tapi na ureuëng nyang han brok janazah. Nah, hana teupeu-teupeu pih janazah nyang biasa. Dan nyan fakta. Kon dongeng. Sering keujadian-keujadian teutangieng janazah-janazah ureuëng jameun. Janazah-janazah binéh krueng ataupun ka na teumpat peugusuran ataupun ka geupeugét bangunan. Watée ibuka janazah, watée ibuka kuburan, na ureuëng nyang mantong utoh lagée biasa. Wajah geuh mantong lagée thot. Seolah-olah gobnyan kon meuninggai teungeut di dalam nyan. Cuman wajah sagai berbentuk agak pucat karena darah hana mengalir, tapi darah mantong na di dalam. Nyan peue teuma keujadian. Itu rahmat Allah, pertolongan Allah Taala datang karena iman geugot. Seulamat iman, seulamat Islam. Nyan awet di alam barzakh. Karena apapun makhluk yang memangsa tubuh manusia lagée ulat nyang galak ipajoh keu asoe dan lain sebagainya, han ék ipajoh. Ha, han ikab. Pakon han ikab? Óh watée ijak jih kalon mata udeb. Ulat iteubiet watée ka meuninggai, watée brok. Meunyoe hana brok pane na ulat. Ha. Hawa teuh lagée nyan, meunyoe hawa lagée nyan bék na desya. Bék na desya, perbanyakkan amal kebaikan, jangan ada dendam. Meunyoe geutanyoe na iri dengki, na dendam, brok kuéh até inoe dalam dunia nyoe, nyan gohlom até ka khéb. Brok até. Berarti dasar brok dari inoe, dari dalam. Ha, dari dalam jih ipai. Tapi meunyoe i dalam bereh, tanyoe i dalam nyan gleh, tapaksa-paksa lah. Kiban cara lé bék na dendam teuh. Mon keu soe tadendam? Meunyoe tadam lé geutanyoe di ateueh keuputusan nyang teujadi bak geutanyoe, keujadian nyang teujadi bak geutanyoe, berarti kita tidak menerima keputusan Allah. Hana tateurimong keuputusan Tuhan. Hana tateurimong lé geutanyoe lagée nyan keuheundak Allah. Padahai tanyoe tapeugah droe teuh ureuëng beriman. Maka bertentangan haba geutanyoe deungon keujadian droe keudroe teuh. Nah, wa tabdilu, dan setelah itu akan dimakan segala daging-dagingmu oleh para ulat. Wasala minhu kaihi wa dami wa sadid, dan mengalirlah daripada tubuhmu nanah, darah, dan gapah-gapah geutanyoe iteubiet mandum. Wa tabdilul hasana wal jamil bil kaihi syadid, dan akan tergantilah wajahmu yang tampan, akan tergantilah bentuk tubuhmu yang bagus. Kiban cara terganti? Bi kaihin syadidin, bi kabhin syadidin, dengan bentuk yang menakutkan. Ha, ka tinggai tangkura. Nyan titakalon karangka-karangka nyang geuteumé-teumé, asoe hana lé, ka tinggai badan tok, tinggai karangka. Ulée ka hana moh saoh, soe nyang ngieng yoi. Nyan pajan keujadian setelah masa berpindah tempat. Meunyoe inoe lam donya gohlom na keujadian meunan. Pakon? Karena mantong na nyawöng. Tapi óh watée nyawöng ka hana lé, maka ata nyan akan beurubah. Man lé ureuëng nyang hana beurubah jih bagi. Al-alimu hayyun ba'da mautihi. Artinya orang alim, orang yang arif, orang yang ahli ibadat, walaupun dia sudah kembali kepada hadarat Allah, ka geuwoe bak Allah Taala, ka meuninggai. Sedangkan gobnyan ka jiôh deungon geutanyoe, teumpat gobnyan ka beda deungon teumpat geutanyoe. Teutapi ka lheueh geupeugah, ureuëng-ureuëng nyang jroh, ureuëng-ureuëng nyang gét akhlak, artinya ureuëng nyang ahli ibadat, gobnyan hana sifeuet nyang menyakiti, nyang geubeunci inoe dalam donya lé Allah, maka trok keudeh dalam kuburan, adak tapeugah tanyoe ka meuninggai, gobnyan teutap geukira ureuëng udeb. Al-alimu hayyun ba'da mautihi. Orang yang alim, artinya orang yang mengerti persoalan. Teugeukheun ureuëng alim, bék tabayang aju pimpinan pesantren. Bék teuka geupeugah ureuëng alim nyang na rôh tanyoe lah. Aroh. Até geukheun al-alim, orang yang mengerti dengan soalan Allah, dengan peraturan Allah. Dan lheueh tameungerti, talakukan, tajalani lagée perintah, nyan geukheun alim. Maka orang itu walaupun setelah mati, kamu dianggap masih hidup. Artinya mantong na ureuëng jak-jak bak kuburan gobnyan. Geujak geuduek-duek, geupeugah-peugah haba. Man kiban geupeugah haba ngon batée jeurat. Nyan han muphom teungku meunyoe tanyoe hana tabeuet nyang bab droe. Man ék tanoh, meunyo hana tanoh, hana keujadian bak Rasulullah. Nyang pula bak kayèe phôn bak kuburan ureueng nyang ka meuninggai kan Nabi. Geucok peuleupeuet keuruma Rasulullah neuglöm. Nabi lewat, ka lewat Nabi neudong. Neudong neuliwang bak thot, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neudong?" "Ureueng dalam kuburan nyoe peureulèe bantuan." Geucok peuleupeuet keuruma Nabi neuglöm. Neupeugah lé Rasulullah, "Seulama peuleupeuet keuruma nyoe mantong udép, mantong ijo, mantong meuwarna, dia itu akan bertasbih. Kalau dia itu hidup pada masa yang lama, maka segala tasbih yang dia baca akan dikembalikan kepada ahli kuburan." Binatang pun imeuseulaweuet, ha? Binatang nyan itasbih. Pernah kejadian jameun, ha, geupeugah bak cerita kejadian Nabi Allah Daud. Di antara mukjizat Nabi Daud, jeuet neupeugah haba deungon binatang. Ha, lagèe Nabi Sulaiman. Teungoh neubaca kitab Zabur lé Nabi Daud, lewat glang ikeue. Hai glang-glang teungoh keumawi-keumawi. Geupeurati lé Nabi Daud glang nyan ijak. Ibeuet droe ijak bacut meuhaya-haya, hana muho pih beuntu, hana empat ulèe, hana empat iku. Teusah lam até Nabi Daud. Peue makhluk? Putra faedah Allah Taala geujak peugöt makhluk nyang modern nyan. Dudoe iriwang glang nyan. Teungoh ijak nyan iriwang, imeuhadab Nabi Daud. "Wahai Nabi Allah, wahai Nabi Daud, Nabi Allah, lôn peugah bak droe. Bèk neutanyong lagèe nyan, weueh that kamoe meuteubah that tanyong. Ha, lôn nyoe makhluk Allah. Tahukah apa faedahnya aku berada di sini? Allah memerintahkan aku bertasbih sehari semalam ribuan kali. Lôn 'oh watèe uroe, lôn tasbih meureutôh ribèe goe, dan 'oh watèe malam, lôn tahlil juga ribuan kali." Berarti mandum makhluk na meuratéb, na ditasbih. Makanya, watèe Nabi Allah Musa jameun geuteumanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, adakah sesuatu yang göt untuk lôn baca?" "Na, Musa." "Putra, ya Allah?" Ha, "Qul la ilaha illallah." Tabaca lé gata, hai Musa, la ilaha illallah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang laén, ya Allah." "Pakon talakèe nyang laén, Musa? Nyan ka biasa tadeungoe-deungoe sijih pih lagèe nyan ikheun. Lôn nyoe kon nabi droeneuh, lôn nyoe kon kalamullah. Ha, beubeda lah nabi keu lôn nyang spesial sangat. Spesial peue?" geutanyong lé Allah. "Kon nyang kon nyan. Musa, katakanlah la ilaha illallah." Dudoe geutanyong lom lé Nabi Musa, peue geukheun lé Allah? "Hai Musa, na tateupeue lé gata la ilaha illallah, la ilaha illallah nyan peue?" "Hana, ya Allah. Semua yang telah terjadi, yang telah Aku ciptakan, langit dan bumi, isi keduanya, syurga dan neraka, dan semuanya, kalau seandainya tiada la ilaha illallah, maka semuanya tiada." Nyang keuneuk peugah putra, mandum nyoe lôn peuna. Ka kuwi lôn sibagoe Tuhan, hana laén Tuhan keucuali lôn, maka sidroe keuh kana dumpeue. Putra keuneuk lakèe nyang spesial nyan. Nyang spesial nyan na bak la ilaha illallah. Maken ka tu'oh la ilaha illallah, maken jai faedah na bak droe. Ha. Mai tengok lagèe nyan cit. Mangkiban cara, hai nyoe keu nyoe teungoh tapeugah. Ha, teungoh tabeuet bacut-bacut, nyoe teungoh tadeungoe, tadeungoe, tadeungoe. Nyoe juga keputusan daripada Tuhan yang tiada Tuhan kecuali Allah. Allah Taala yang beri keputusan, Allah Taala yang peugöt meunoe, yang peugöt meudéh. Allah Taala lah yang membolak-balik kejadian. Wa nahat alaihi banati Sara. Watèe tanyoe ka meuninggai, aneuk geutanyoe iklik. Aneuk tanyoe nyang cucu na. Meunyoe teukeudi meuninggai geutanyoe jih nyan yatim, dia itu akan menangisi di atas kematian ayahnya. Teukeudi geutanyoe meuninggai, kon geutanyoe meuninggai, meuninggai mak ai, meuninggai peurumoh tanyoe, dia itu juga akan menangis. Wa nahat alaihi banati Sara. Anak-anak yang usia masih sangat kecil, anak-anak usia remaja, dia menangis, meratap terhadap kematianmu. Tetapi, adakah dengan ratapan mereka akan ada kebalikan kejadian? Jawabannya tidak. Rayeuk persoalan. Watèe tanyoe ka meuninggai, barangkasoe nyang meuninggai, pasti ada orang yang menangis 'oh watèe kehilangan geutanyoe. Tetapi itu cuma beberapa hari. Siat. Meunyoe teukeudi até udép, perasaan na, Ureuëng nyan na pernah udeb dalam kehidupan geutanyoe, na pernah hadir dalam kehidupan geutanyoe, dan geutanyoe tahargai kedatangan gobnyan. Gobnyan geuhargai peue kheun kehadiran geutanyoe. Setiap saat kita menangis. Watée ka tabeuet jaroe, watée takheun, "Allahumma rabbighfirli wa liwalidayya," ie mata teuijah. Pakon? Karena ureuëng nyan lah. Karena ma ngon yah teuh keuh, para sahabat-sahabat geutanyoe, gurée-gurée tanyoe, ngon-ngon geutanyoe, ahli jiran geutanyoe nyang pernah udeb dalam masa nyang pernah geumudeb óh watée geutanyoe udeb dalam dunia nyoe. Nyan teungku roh teuklik cit. Watée tabayang-bayang keubaikan ureuëng nyan, watée tabayang-bayang peurtolongan nyang na bak ureuëng nyan, watée tabayang-bayang, putra na nih arahan daripada ureuëng nyan, alangkah geutanyoe sangat-sangat meurasa keuhilangan. Dan hana peue tatapi, ata nyan ka jadeh, lagée nyan ka geubri lé Allah. Man tugaih geutanyoe uroe nyoe peue? Doakan mereka semoga bahagia di alam sana. Karena geupeugah lé mak teuh, ladôm nyang geureumpok wasiet geupeugah lé yah teuh. Nyak, aneuk meutuwah keunoe ka duek ilée mandum. Ha, geupeuduek geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyang ka meuninggai ayah, hai lôn lam rumpok deungoe wasiet. Nyang meuninggai ayah lôn, lôn lam rumpok deungoe. Nyan adék-adék lôn peuduek, mak lôn, abi watée nyan até meuninggai saboh bak rumoh abi. Ha, na beuti gohlom trôn woe. Ha, watée nyan na minék. Ha, duek inan na keuluwarga, geubri naseuhat. Hai aneuk meutuwah, mungken hana treb lé lôn nyoe lôn woe bak Allah, nyang kheun yah lôn. Lôn peugah bak droe keu aneuk, nyoe droe keuh nyang rayeuk nyang kawat, meunyo hana lé lôn, berarti droe keuh beujeuet keu peugantoe sibagoe ayah. Nyan adoe-adoe droe keuh kajaga beugét, nyan mak keuh kajaga beugét. Ha, ngon keuluwarga bék kameudawa-dawa. Ngon saudara bék kameupaki-paki, bék kameuputoh-putoh syara. He, ilôn nyoe lôn peugah ata nyoe, bék meukarat lôn. Dan hai aneuk meutuwah lôn peugah, ka ibadat, bék katinggaikan ibadat, bék meukarat lôn di dalam alam barzakh. Andai kata lôn beurmasalah deungon Allah, bah droe pribadi lôn nyang beurmasalah, meunyo sayang keu lôn kameudoa beukeupeuglah lé Allah, tapi bék katamah-tamah lé awak kah. Kapeubeuet droe, kapeubeuet adoe keuh lagée lôn peubeuet kah. Nyoe lôn wasiet, bék kameupaké-paké. Na lôn keubah bacut sapeue, kapaké ata nyan untuk kajak beuet. Meunyo teukeudi hana lé péng, kapeubloe ata nyang lôn keubah untuk pangkai awak droe keuh kajak beuet. Teukeudi biet hana lé péng, adoe-adoe keuh gohlom jeuet ibeuet. Na lôn keubah rumoh bacut, na lôn keubah lampôh beuôk. Nyan ata lôn, nyang maksud jih rumoh likot meulasah lôn deungoe. He, nyan kapeubloe aneuk keu pangkai droe keuh kaduek lam dayah ngon adoe keuh. Lôn jaweueb sikrek. Ayo pak, meunyo teukeudi nyan tapeubloe mak pat geuduek, hana peue-peue untuk sidroe mak droe keuh. Geuwoe keunoe bak rumoh nyoe. Geuhôi teurabi. He, Teungku neh, teukeudi lagée lôn peugah nyoe keujadian, lôn lakée bantu. Neuteurimong siat. He, neuteurimong siat kak neuh, tinggai inoe sajan droeneuh. Geureumpok peugah. Artinya berwasiat. Meunyo sempat, meunyo hana ka keu lagée haba nyan. Dan wasiat nyan sampai deungon uroe nyoe mantong teuingat-ingat lôn. Ha, di tangan kadang-kadang meuteuk, hai tanyoe manusia, na beu-o. Na leulah, na meunoe, na meudeh, na beurigén, na lagée nyoe, na lagée jih. Ha, nyan kadang-kadang teuka brat-brat that lôn ingat di ateueh haba naseuhat jeuet. Ha, hana meuthon lé langkah biôh. Hana lé tapeusahom. Ha, maka nyan ata nyang teujadi-teujadi lagée nyan seubeunarnya mandum na. Wa na hat, watée teuingat teuka ata nyan, teumo watée lé lom. Man até tamoe nyan putra nyang seulayaknya talakukan. Lakukanlah kebaikan. Hadiahkan bagi mereka, tinggalkan kejahatan. Karena nyang tanyoe peubuet akan membawa mudarat bagi mereka. Ha, nyan naseuhat keu geutanyoe. Ha. Óh lheueh nyan, óh watée tanyoe ka lheueh meuninggai teupeu keujadian, waqtasama amwaluhu warasatahu. Waqtasama amwaluhu, amwalahu warasatahu. Terbagilah akan diweuek pusaka harta-harta gata nyang hék gata mita. Ha, kana itu nyang tamita péng uroe-uroe malam. Cula calo deungoe. Nyan cula calo tamita péng gohlom göt iteubiet mata uroe ka tateubiet geutanyoe. Pakon geupeugah lé ureuëng awai, bék awai beudôh manok ngon kah. Ikeureuh lé manok hana lé tinggai keu kah. Mawa awai beudôh untuk mita raseuki. Óh lheueh nyan watée woe, teulat tawoe. Soe teu'oh, na tinggai bak jalan rhot bacut sapat, tapeusapat, tapuwoe geutanyoe ngat le geutanyoe. Meunan kira-kira. Lheueh meuninggai ho jimé teuh, waqtasamat amwalahu. Hartamu itu akan dibagi oleh para ahli warismu. Nyang mita geutanyoe, nyang peusapat geutanyoe, nyang cok uek tumpôk awak jih. Hai tanyoe meunan cit. Watée meuninggai ureuëng laén keuluwarga tanyoe, tanyoe roh cit. Gagah keudeh bak uek ata gob. Nyan BO han sép teuntang roh geutanyoe ureuëng mita. Dawa ubé raya, lapor bak polisi, ék mahkamah. Teuh tapareksa padé soh han sép uek. Hai BO. U hana habéh bak kuah nujoe. Ha? Roh le keu ureuëng jih dua boh. Meunyo ka weuek, weuek beusadub. Na ureuëng geupakat timang breueh ngon. Peue geumeuhabéh. Itulah kebencian, itulah amarah, itulah dendam. Nyang ka lheueh keujadian watée tangieng. Watée takalon-kalon lam gampông, hai ilôn pih ka jeuet keu ureuëng gampông. I ureuëng droen masyarakat, ilôn pih ka jeuet keu masyarakat. Kan tadeungoe laporan nyan, roh tagusok dada, "Ya Allah, Tuhanku, bék sampai aneuëk lôn lagée nyan. Bék sampai keuluwarga lôn lagée nyan." Lagée ureuëng hantom eu péng. Lagée ureuëng hantom eu harta. Meudawa ubé raya, teungku-teungku nyang tukang bantu weuek faraid karu. Hai teungku, bék neupeugah haba keu gata puom, nyan lagée nyan kitab nyan hana kontrol mantong teungku, na kitab laén ipat. Jadi, yak mita huköm bupah ngon pikeran geutanyoe. Gurée-gurée yak deuet. Phon yak ngieng, watée geulop kitab ka hana pakat lagée nyan. Ka puka Google. Li peugah gamba ka tamoe. Nyang pakon teungoh peugah meunan biak, hai na trok ureuëng keunoe balée. Ka lheueh weuek idéh gampông, hana gét béreh ngon ureuëng weuek. Geupeugah teungku weuek hana adé. Man lawét nyoe kon na cara pembahagian faraid bak Google, ilmu faraid nyan nyang na bak internet. Geucok ata nyan geugamba, geuprint, lheueh geuprint geujak mé bak lôn keunoe balée. Peue nyoe? Nyoe kiban tabaca dulu. Peue bah nyoe masalah ureuëng-ureuëng maté kok. Nyang keu na ureuëng meuninggai di gampông. Mai droeneuh tho. Peue han geupeugah, dudoe barô geupeugah. Man peukah hana peutupat ju idéh gampông. Hampah sang até geupeugah. Ah, watée kupeugah droe kumeutamah lom brat hampah. Rupa jih idéh gampông ka lheueh geupeudamé bacut, ka bacut-bacut taho. Watée trok keunoe bak lôn, kugaréh ju lagée na. Ka tameureumpok i gobnyan, droe-droe kuhampah. Watée meureumpok ngon apa nyan, tageubeuet saleuem, han geutimang. Antak ngon lusa. Tameudoa singoh beugöt geubeuet. Nah, lucu. Itulah nyang geukheun nafsu amarah, nafsu sarakah yang ingin menguasai harta dunia. Ha, taneuk ba lé donya nyoe. Kan hana leubeh-leubeh that dalam donya nyoe. Adak barangkaban hebat dunia, teutap dunia lagée donya jih. Han leubeh-leubeh that. Biasa-biasa mantong. Ha, béklah geutanyoe trok bak tingkat nyan. Wa sakanat diyarahu, dan tempatmu itu akan didiami oleh orang lain. Ha, barokon geutanyoe han tateurimong jamé, han tateurimong syahara. Watée lheueh meuninggai geutanyoe ka iweuek kama. Wa tazawwajat binisaihi a'da'uhu, dan akan dinikahi istri-istrimu oleh para musuh-musuhmu. Bak dawa-dawa dara barô jameun. Ha, na ureuëng hana meukawen-meukawen. Lagée awak nyoe kheun, "Aku tunggu sampai jandamu." Ha. Itanyoe dara barô meurupah-rupah barô jih. Ma awai-awai jujak seulangké. Mangka awai gob. Lheueh meuninggai tanyoe soe meukawen, nyang ka awak preh jameun. Ti meukaôi pajan meuninggai tanyoe. Nyan sakai deungoe-deungoe tatamong rumoh sakét, "Ya Allah, Tuhanku, pajan, ya Allah." Ha, bék that na peupanyang lé, ya Allah. Jadi teupeue hana jadeh meuninggai, teulah ilé. Hana jadeh meuninggai. Meunan ikheun. Lheueh meuninggai geutanyoe, abéh nujoh, gohlom abéh iddah, ka impakat meukawen. Ngon soe? Bi'a'daihi. Istrimu akan dijadikan oleh para musuh-musuhmu. Saingan, musoh nyan saingan. Hai udeb lam donya nyoe meusaing-saing. Soe-soe awai rumpok. Han, harta ticok i gob, rumoh iduek gob. Trok bak peurumoh teuh. Icok lé gob. Meunyoe linto barô peurumoh teuh linto barô peurumoh akai. Kolor-kolor tanyoe ithok jih. Hana iya keu burông. Meunyoe pike that. Hai teuh. Ha? Mato tanyoe bloe ié jih, bak teumpat duek tanyoe iduek jih, pingan bu tanyoe, ha. Barô jih keunan inoe rumoh keulas papa mama. Ha, nyan papa-papa ka laén, eh. Ha, nyan papa-papa nyan keu gob. Alah, han jeuet tateungoh lam lampôh jirat. Meunyoe jeuet tateungoh, uroe-uroe jeuet keu burông. Ha, mandum tajeukai. Ha. Oh, padub ka.